e la mawiwili king kaparangalan, akapad dang bina ring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, aparalanan ming miyabe-yabe mu naman keng banua. Anting mo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga, ya nasa. King mitmung katahimikan, sanbutlan ta la pu ring kekatamung kayaduanan. Pakiabe ta ya naman ing kapayapan mabilug a yatu, lalung-lalu na king kekatamung bansa, at detang biktima na ning kalamidad. At nga tamung manalangin. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, alang pamapatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamupusa panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak nang i San Agustin, pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua. King tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, king uli na ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Alayu man ketang lub mu, pamakiasawa tinggap mu, bangis ning asawa mu, ibabata at tinggap mu. Ing Dios yayaus me pa, banya ing kilalanan na, Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family, Nelson and Severina Soon and family. Special intention, Ditz and Lita David and family, Billy Amor and Lizarina Tolentino and family, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, at Rita Estoya. Birthday Thanksgiving da di Father Francis Malyari, Eileen Matan Rico, Carlson and Kay Trinidad, Julian Flores, at Lay Martin Panganoran. Speedy recovery da di Angelina Lising, Reme G. Mateo, Angel Pajardo, Carmelita Galang, Felicitas Nucup, Healing Bel Trinidad, Mario Supan, Dina Bonus, Jesus San Luis at Flor Mercado. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo, ding kaladua da di Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Hilaria, Remedios, Antonio, Eduviges, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Jimmy, Gregorio, Pio, Cesar, Michael, Luisa, death anniversary, Natividad, Librado, at Jesus. Ing kekatamu pung kapagmasusyan ngeni, panimunan neng Reverend Father Jobert Villacorte. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misterios. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pamibangun mu king kekang Anak, ing kamatayan beit na ing bayung bie, king pamailasang pibatan na, mibalik ing kapanayan king yatung menabu king kamatayan. Bustan mung kapilan man e na ke asilu ning kasalanan, karing pangaku na king kukupas a ligaya. Papanatilian mu keng makayagum keka, ban mipabanalan ing tula mi, at mamungang bie ing lugud mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli na niting sangkan, sisiklod ku arapan ning Ibpa, a panibatan ning lagyung Ibpa, king balang pamilya, king banua at yatu. Ipanalangin ku keya agpang king maragul nang kalam, king pasiknangan na ing bie yung espiritual, king kapamilatan ning keyang Espiritu. Manuknangan ya i Kristo karing kekayung pusu, king kapamilatan ning kekayung pamanalig keya. Ban king pamagyamut yu at pamanalumpakan king matibe lugud, malyari yung aintindian, kambe ra ding pinili na ning Dios, nung nu anti degulan ing lugud nang Kristo. At akilala yu sana ing lugud a e na ayabut ipamasala ning kaisipan, ban mekatmuan kayung lubus king sablang ganap a atyu king Dios. King Dios a makarapat maigit king sablang malyaring aduan tamu o isipan, king kapamilatan ning keyang kayupayan a magobra kekatamu. Keya miyabie sa ing kapurian king kapamilatan ning Iglesia at king kapamilatan nang Kristo Jesus, king sablang panaun at king kapilan pa man. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian, kambe ring gitara, panigtigan ye. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na la ing ustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Dapot ding sariling balak ning Dios manatili kabang kaba, kapagnasan na kapilan man e la matda. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at gagalang keya, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun na ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Katutuan, O Ginu, ing amanu mu, papagbanalan mu ke sa king katutuan. Alleluia, alleluia, mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Dinatang ku ban pakalukwan ke ing yatu, sana milablab ne. Atin pang metung a binyag a sukat kung tanggapan, at e ku mipaindatun anggang e matupad iti. O tagalang isipan yu king dinatang kung magdalang kapayapan keti king yatu? Sabian ku kekayu, e kapayapan, nune pamisagsagan. Manibat ngeni ding lima katau king pibale-bale, misasalangsangan la, atlu laban kareng adua, at adua laban kareng atlu. Milaban-laban la ring tata at ding anak dang lalaki, ring ima at ding anak dang babai, at anti mu rin ding katuangan a babai at ding manuyang dang babai. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. King kekatamung ebanghelyo, ing Ginu tamung Jesucristo nganang sasabi, Isipan yu galang dinatang ku keti king yatu, ban magdalang kapayapan. E kapayapan, nune pamisagsagan. E kapayapan, nune pamipate-pate. E kapayapan, nune pamipitna-pitna da ring tau. Keng mumunang pakiramdam, balamu mu naman, ing datang na ning Ginu tang Jesucristo, lupa yang war freak. Buri na magulu, buri na lang masalese, buri na yata ing e gana-gana misalbag ngan. Pero makanta pin ba ing pamangaman na ning Ginu tamung Jesucristo agpang ketang kapayapan a sabian na king kekatang ebanghelyo? Balu yu pu king kekatang ebanghelyo, ing kapayapan, it has a double meaning. Mumuna, apin ing kapayapan a pamanintindi na ning yatu. Bakit pu wari, nanung pamanintindi tamu king kapayapan? Ing diksyonaryu nganang sasabi, peace is an absence of hostility and violence. Ing buri nang sabian, ing kapayapan, apin ing kawalan na ning gera, tahimik, alang gulu, alang pamisagsagan. That's peace. And actually, this is our usual notion of peace. Makanini mu rin ing pamanintindi tamu king kapayapan. Buri tamu alang pamipate-pate. Buri tamu misabi-sabi tamu ngan. Buri tamu alang gulu. Buri tamu tahimik ngan. Buri tamu panatag ngan. O Dios ko, nung makanta ing panintunan yu pung kapayapan, sementeryu ya ing kekayung panintunan. Uling keti king yatu, uling mabie la ring tau, it is inevitable to have frictions. Mabie tamu, gagalo tamu, mangisnawa tamu, mimisip tamu, at marakal tamu miyayaliwang daraptan. That's why it is inevitable for us to have a tension. E mu alako na ating e pamikaintindi. E mu alako na minsan magugulung bagya-bagya. E mu alako minsan na marakal problema. O siyempre, mabie la ring tau. Nanung panayan mu nung mabie la ring tau? Bisa ka kali, nung mabie la ring tau, ating makanining effect o casualties a akit mu. Pero nanu ing amanwa na waring kapayapan ning Ginu tang Jesucristo? Apin ya ining kakadwa. Ing kapayapan a para kaya, at ing kapayapan na aliwa ing pamanintindi tamung sariling kapayapan a kalupa na niting keng yatu. Nanung kapayapan ing amanuan na ning Ginu tamung Jesucristo? Ing kapayapan na makatudtud ka agyang ating problema. Ing kapayapan na mipaindatun ka agyang ating pamipate-pate. Ing katahimikan at kapanatagan na ning pilubluban agyang marakal a pigaganakan. At nanu yang klaseng kapayapan ita, at makananu me akua itang kapayapan a ita? Akua me mu ing kapayapan a ita nung ing Dios atyu ya keka. Nung katmu kang Apung Ginu, nung ing Apung Ginu atyu ya keka, nanu mang pamisagsagan, nanu mang pamipate-pate, it is possible to have peace. Posibleng mika kapayapan agyang ating pamisagsagan. Posibleng mika kapayapan agyang ating problema. Posibleng mika kapayapan agyang ating gulu. Uling ing tune panibatan na ning kapayapan, aling pamisabi da mu reng aduang tau. Ing panibatan ning kapayapan, aliwa mu ing pamipirma da ring mapilan a presidente. Ing tune kapayapan manibatan mu king metung. Iti alang aliwa nung aling Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, tandanan yu pu keti king yatu, e milako ing problema, e milako ing gulu, e milako ing pamipate-pate, e milako ing pamisagsagan. But I hope you would always have peace. Peace, uling balu mu, atyu ya keka ing Apung Ginu. Ngening kutang ku pu kekayu, atin ko pu bang kapayapan? Nung e na ka makatudtud istung bengi, nung e na ka mipaindatun kareng patingapun, nung ala na kang gewa, nung ali mimisip na mu kareng eganaganang bage-bage, king palage ku ating kulang. Kulang kang Apung Ginu, ali kapayapan. Kulang kang Apung Ginu. Because when you have God, you would have everything. Peace is just one of the fruit of having God in your life. Nung atin ka't katmu kang Apung Ginu, nanu man ing dasan mu, at nanu man ing malalyari king kekang bie, panatag ka, uling balu mu ing Dios kayabe me. Tandanan yu pu, ngana ping sasabi ning Ginu, ing babie kung kapayapan, aliwa ing kapayapan a balu na ning yatu, nune ing kapayapan a manibatan mu king grasya na. Talakad ta. Kareng balang kayadwanan ing pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ipasiknangan ya sana king pamanimuna na, king pangapawi ning pamisagsagan, pilatan ding sablang denominasyun Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santo Papa, i Benedicto, mamunga sanang dakal ing pamaglakbe na karing miyayaliwang bansa, apisan metung no ring ating pamisagsagan, at apayabut karing dakal a tau ing lugud nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mitutunggali king larangan ning politika, parati la sanang maging tapat a e manyira king pangatau ring karelang kaligligan, pauli na mu ning kaburian ding magwagi. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang pamilya at komunidad ating pamisagsagan, ing balang membru tanggapan ne sa ing aliwang antimo nung makananu ya kambe ning lugud at pamanupaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang misasanmetung king lugud nang Kristo, manatili ta sanang Kristiano, e mibibiling kondisyun, angga Anggaman king kekatang lugud a pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni adwan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, dimdam mu reng miyayaliwang pigagap mi, ring sablang gugulu kareng kaisipan ampon pilubluban mi. Ipanigapu mi keka, datangan mu ke sana, ban king kekang pamanyatang, kumat mu ke sanang kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, busan mung iting pamagain king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at iatad king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing kekang amanu a king kapamilatan na lelangan me ing meto yatu, ya ing talapangabus a tinubud mu, ban ikabus na kami. Inya sa at kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ning banal mung kaburian, ban italakad ning metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag ne ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe ring apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Datang kekami ing kayarian mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sa bundok. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana e ke magkulang babie kapurian keka, para king kaganapan ning bie at ning kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.